Salut tout le monde, on est en compagnie de la clasheuse et on est sur un truc où on peut coder et donc bon, j'ai créé mon propre Flappy Bird. Voilà. Par contre, si je touche le sol, je perds. À un moment, j'avais fait une version où j'étais invincible. Ça, j'aime bien. Donc quand je touche un obstacle, ça me fait un point pour info. Parce que c'est un scanner à points. Donc voilà, on peut s'amuser. Quand et mourir. Voilà. C'est comme ça qu'on chie.